Bang, sebelumnya maafin saya ame Bang Tio, ame keluarganya, emaknya juga sekiranya kedatangan saya kurang enakin di hati abang-abang semuanya. Tapi sebelumnya dimana pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame ini omongan orang tua yang kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Tio, ame emaknya, ame keluarganya, ame encang-encingnya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Bang, masalah terima masalah gampang, Bang. Tapi emang tahu dulu apa maksud tujuannya, Bang. Nah, terus bagaimana itu, Bang? Bang Tio nggak salah di lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah Bang Tio datang kemari. Saya belum tahu apa maksud dan tujuannya. Nah, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Tio datang kemari. Lah kagak tahu mau sholat berjamaah entah sholat zuhur. Bang Tio udah dibilangin belum, Bang? Udah. Udah katanya. Ah, gua kagak tahu. Yang benar. Lu kagak ada kali. Belum kali, Bang. Udah. Gua ngapain? Ngomongnya sama marbot sini kali. Hah? Ngomongnya sama marbot sini. Tuh, yuk. Katanya mau marbot situ ngomong aja. Sekarang saya tanya abang gini, abang orang sini habis kuliah di apartemen. Lu sembarangan. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Tio datang kemari. Kagak tahu. Bang, ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Nah, kalau bukan lantaran saya pergi perempuannya. Tuh, kalau bukan lantaran Pak Evinda, kaki nanti di Bang Tio sampai keluarganya saya anterin datang kemari. Oh, jadi Tio ujung-ujung datang kemari lantaran anak juragan gue yang namanya si Tia. Evinda. Evinda. Iya. Evinda, Bang, bukan Avenger. Iya si Indah. Iya. Lu bilangin sama Tio. Apa? Nggak gampang aja dapet si Indah Apel ini, Indah kembangin kampung. Nah, terus maksudnya? Nggak bisa selondong-selondong aja di sini. Nah, jadi gimana itu, Bang? Nggak salah Bang Tio beli lemari, tapi rusak daun pintunya. Kagak salah Bang Tio mesti rombongan sama keluarga besar yang datang kemari, tapi sayang di si Indah udah ada yang punya. Apaan? Indah udah nggak punya. Udah ada yang punya. Iya. Oh, gimana sih, salah alamat kali ini ya? Oke, aku doang. Aku doang. Katanya udah ada yang punya. Doang. Eh Bang Tio, emang lagi lu nyari-nyari perempuan kemari, emang di kampung lu habis perempuan? Oh, di Kang Salama perempuan banyak, Bang, cabe-cabean gua banyak dulu. Ya. Iya tuh. Terus ini ayo. Sin. Terusin, Bang, kalau emang bilang tuh abang tuh lemari kagak ada daun pintunya, buru-buru kita gantiin. Biar kata tuh Po Evina udah punya, kalau juragan saya demen, siapa yang bisa kalangin? Mau keras juga mau masuk ke mau pulang. Lah kalau kata Tio, ya jangankan yang perawan, yang udah lakinya kalau dia demen siapa yang bisa ngalangin? Iya. Oke. Bang Tio mendingan pergi ke Senayan nggak sih mampir ke Cikini. Daripada ajak Bang Tio ke kesampean, mendingan angkat kaki dari sini. Waduh, maksud abang juragan saya Bang Tio sama emaknya suruh angkat kaki dan Gua suruh pulang. Angkat kaki. Nah, tuh. Bukan begitu, balik lagi. Maksud abang bagaimana? Gua suruh pulang, balik lagi. Maksudnya saya disuruh pulang? Iya. Lah Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan apalagi ke Cikini kalau Bang Tio mampirnya di kampung rambutan? Saya sama Bang Tio sama emaknya sama Icang Cingnya kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum lihat Bang Tio jadi kenyataan. Wah. Ya, elah, cakep banget gua rasanya. Lah, Bang Tio. Bang, kalau kata orang sini kan betul mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Ini jago-jago palang pintu kagak ngizin Bang Tio masuk sebelum penuh dulu persyaratannya. Maksud abang kalau mau dapetin Po pindah dari sini ada syarat? Ada syaratnya, kagak bisa selanang-selondong aja, Bang. Ya kalau kata Bang Tio jangan kata palang pintu, palang kereta Palmerah tadi subuh digigitin. Loh, apa kayak Loh, kalau emang abang bicaranya begitu sampai di mana? Bang Tio bakal turutin. Mau turutin. Ya yang jelas juragan saya kepengen tahu, Bang, apaan syaratnya. Emang syaratnya kepiting menjadi kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Iya, sama maka masuk kuping biar terang ada pun jago sini satu persatu. Buktiin. Pakai tanggung-tanggung guru gua suruh turun. Ini dia, gurunya, guru SLB. Bukan gitu. Hei Bang Tio, udah berani mau masuk ke dalam? Berani? Benar? Kagak takut? Masuk mengapa? Kawan. Gua mah SLB, gua ngomong apa? Larang. Lu bener, bener ini kagak salah. Ya. SLB. Boleh ke sono, boleh ke sini boleh. Jadi berantem, berantem. Sama siapa? Tunjukin kebolehan. Unjukin kebolehan, boleh kalau begitu. Bang Tio, tajam-tajam si pisau belati ada perahu lurus jalannya. Kalau mau tahu nih, lu mau cari mati di lantaran jurus pukulannya. Oh. SLB ngomong apa juga boleh. Ah, juragan begitu banget. SMP ngerti lu perawan cakep. Nah, maksud abang mainnya syaratnya main pukul. Main pukul, Bang. Unjuk kebolehan. Unjuk kebolehan. Ya kalau anak yang salah kalau main pukul, khususnya Bang Tio, kalau masalah main pukul nggak usah diraguin lagi. Wah, cakep Bang Tio nih. Tiap malam dia main pukul. Oh, jago Bang Tio. Lu tiap malam, hah? Main silat. Pukul tiang listrik. Ronda. Yang bener dah. Ikan bawal di pinggir kali abang jual, terpaksa Bang Tio yang bakal beli bintang sawan-awan dihitungin 2001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih juragan saya Tio yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju Bang Tio. Awan dong, awan. Awan dong. Awan. Gimana dong? Awan. Belum bayar. Dibayar. Ya bang ada mau dibayar dulu turun. Lagi yang pegang duit oe. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang mesti tahu yang namanya kali samana. Iya. Kalau mau tahu yang namanya jawara, nih saya bukan sombong, bukan permainan. Lu buktiin. Ayo, kenapa tukang mainan? Iya, tegang salam kalau udah buka pe. Kasihan Boyati halus. Terusin lah, jangan sampai selesai. Rame terus. Sampai monyong. Belum ada nyawer belum. Tuh dia begitu halusnya mainan anak gang salam. Segitu doang. Segitu juga. Gua pengen lihat lu kalau lu berani. Siapa? Jangan cuma megang mic doang lu. Saya. Maju. Gue disuruh MC. Turun. Aku udah ngaji. Jangan cengar-cengar lu, maju lu sini. Oh, ini lawan nih lakinya Manohara. Lu berani lawan gua? Hah? Lu berani lawan gua? Gua nggak ada takutnya sama orang. Gua tanggung lawan lu, engkong lu, encang-cingnya babai lu gua kemari. Tuh. Mati, udah kayak mati kan. Udah pada mati. Gua mau minjem duit buat bayar listrik. Abang mendingan minggir dah. Lu minggir. Hah? Lu yang minggir. Lagi Tio yang kawin ngapa jadi lu yang repot? Gua dibayar. Balas. Jangan lagi disuruh bohong, jangan begitu. Bang. Tukang parkir dari Cikini kue bolu dimakan kuda. Mendingan lu nyingkir dari sini daripada bini lu bakal jadi janda. Iya. Kemarin jalan berdua siapa? Bukan lu. Balas dong. Bang nonton lenong di Sawangan lihat kue cincin dimakan benalu. Abang kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai batu cincin gue nyelip di mata lu. Baik, baik, Gimana rasanya? Tuh, tuh, tuh. Itu batu cincin, itu baru anaknya. Itu batu cincin, belum kepelan. Hebat juga pantun lu keluar duit. Lah, gue baru pantun begitu aja, itu baru anaknya, belum biangnya. Oh, itu baru anaknya. Ntar biangnya bakal keluar. Biangnya bakal keluar, keluarin yuk. Tenang lu babe. Tenang, babenya Bang Jono lagi ngerogoh. Kucingnya. Iya, lagi ngerogoh. Oh, mau ngambil duit? Pakai kekecilan. Dah, bagaimana bang? Bang, Ngapa lu? Samping tembok, belakang tembok, tembok gua tendang bisa jebol. Tendang Bang, tendang. Ayo tendang. Iya. Tendang dulu, belum ditendang aja dapat duit. Gua lagi pantun. Lagi, samping tembok, belakang tembok, tembok gua tendang bisa jebol. Yap. Gua tampang lu udah goblok, muka lu kayak tatakan ompol. Lagi, lagi tuh. Gua hilang. Iya, giliran gedean dikit. Kok hilang di kaki gua? Aden. Bang, ini hari gua nggak banyak kata, gua nggak banyak cerita. Iya, ini nyangkut no 50.000. Bang, ini hari gua nggak banyak kata, Bang. Kemarin ini ngancem dong. Ini hari pelite semuanya hitam dipakai buat penerang. Nah. Ini hari dua Joko yang berantem, kita lihat siapa yang bakal menang. Bas! Ha! Ini salah, ini salah. Gua tungguin lu. Hai, das! Bas! Das! Bas! Das! Hai, das! Hai, ah, ah, das! Ah! Ini Joko. Eh, masuk lu! Eh, dulu. Das! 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 Baru dibilangin. Hei, lu kalau jatuhnya pelan. Gua di pendarahan, PA. Gua bukan kalah. Kenapa lu? Perut gua lapar. Udah. Kasih masuk dah. Buset. Ini yang megangin duit belum turun. Enak aja lu. Ngapain? Lawan, abang takut. Lu main pukul. Lu udah mungutin aja lawan. Lah gua belum dibayar suruh lawan berantem. Enak banget orang dia mau nikah gua. Udah. Ntar lu tambahin. Sama siapa? Sama juragan. Juragan bener juragan. Naik nih cakep. Ntar ditambahin rambutan dua tangkleng. Bang, lawan, Bang. Nah, mana? Bang Tio, mana? Turun sini. Mana ya? Lah, udah kagak. Orang mau nikah pegangan baik. Ketakutan. Tenang, Bang. Yang begini urusan saya, Bang. Gua tanya, urusan siapa? Urusan lu. Emang dibayar berapa? Dan sini. Awas. Apa? Apa? Main pukul? Main pukul jadi. Jadi, lu kenalin gua bang, gua tuh punya nama duit. Gua lagi pantun gua jadi. Kagak dari tadi dari salam, ini mau buat beli salam 10.000 dapet. Oh, lu nyangsang 50.000 gua bingung. Iya, ntar jatuh bang. Lah duit. Ntar indukannya jatuh bang. Tuh, ini baru. Nih, bener. Bener. Ah, bener ya. Emang dari yang salam cakep. Wah, juragan. Salah kita juragan. Boleh saweran makan bakso lagi. Emang kagak boleh pekor. Oh iya dah, DP pesen. yang makan DP. Dia buat nyawer malam kong. Iya. Kenapa? Apa, Pak? Lalu kenalin gua bang, gua punya nama Iqbal, nama tempat tinggalnya. Gua bang jago udah lama belum pernah bang ada tandingan. Oh lu takut pinggir-pinggir sama gua? Kagak takut. Gua Kenapa? berani. Ya. Ntar dulu. Apa? Temen gua tidur tuh lihat tuh. Lihat. Bang, ayam jago di atas lenteng. Ayo, ayo. Diam. Ayam jago di atas loteng. Lompat ke baga di seluruh banteng. Abang jangan sok jago, jangan betapa lenteng. Ayam lempar anjing, langsung ke atas genteng. Mana comot? Tuh. Dia mulai nyarokin kita kagak dapet. Oh. Udah, ayo bang. Ya hujan. Ya, ayo. Jangan banyak ngomong. Ayo lah. Apa lo? Sini lu. Ah, ngapa? Dia putih dulu. Bohongan duitnya. Monopoli, monopoli. Nih, tuh, buat, jam. Ngapa dong? Gua dorong lagi. Mana yang mana? Buset, mentang-mentang juga. Ini, Romanya enggak. Bajul. Dia bego Bang Bajul, bego. Gua dorong. Dia dorong lagi. Gua dorong lagi. Lu bego namanya. Lihat. Duit tuh, duit. Lawan perempuan mulu. Lawan. Sekarang bini lu di rumah laki atau perempuan? Perempuan. Nah, iya. Mana orangnya? Nah. Dia minggir tak tusuk menjadi kawin. Habisin lu. Gue jatuh nggak ada duitnya ya? Rambut pakai diputih-putihin belagu lu. Bukan, kan kalau kata putih udah tua, iya bang. Dah, 2-0 dah, kasih masuk dah. 2-0. Ya ini udah jatuh. Dia boleh pada jatuh, gua ntar dulu. Hah? Masih ada jawara Bang Tio. Ya, kita orang aja belum pada jatuh. Turunin yang mana? Nih, Joni Iskandar. Tahu nih temennya Oe nih ladek nih. Oh jadi lu jawara lagi Bang Tio? Ah, saya bukan jawar, yang mau nganterin dong nih Bang Tio masuk ke dalam. Begitu? Iya. Bang Tio, nih hari jawara lu jatuh lu balik lagi gua bilang. Cakep. Dia 10.000 lagi. Jadi tetap kagak ngerti Bang Tio. Ini hari mau keras apa boleh buat ah, Bang? Bang, gua bilangin nama lu rawe kepitan tempat gua berpijak empanin kuda sama long alang. Gua lagi pantang. Gimana maksudnya, Bang? Rawe kepitan tempat gua berpijak empanin kuda sama lang alang. Ah. Ini hari kalau gua udah kena bertindak batang leher lu gua kejahilan. Abang jagoan. Lah gua. Bang paling enak goreng emping, ping matang taruh atas piring. Iya. Nyari ngomong jangan telawat garing ntar batang leher gua bikin sulit. Begitu. Iya. Bang, nih hari gua gak banyak baca sama lu duit gua pasang dadu pukul tong tong kayu ceremai. Ini hari dua aja gua berat tantan sama. Ayo. Dok, gue jatuh ya. Biangnya gue dapet, biang. Hap. Iya. Bego lo. Lo beneran. Enggak apa-apa, gocap masuk. Ayo. Nah. Hap. Nice. Ha. Ah. Nice. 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 Ah. Nice. Nice. Ah. DP ini pulangin, DP ini Jangan dibayar. DP-nya pulangin. Nice. Cariin 2000. 2000 dimin aja bang. Lu bilang 2000 sih. Ya, kagak ya gua tahu. Perempuan aja 2000 diem. Ah. Ah, Bang, tadi dulu bang. mana? Lu taruh hilang tuh bang. Iya. Lu kagak dapet gua. Ah. Ayo. Di, di. Ah. Nice. Bang Tio, nih hari jawara lu jatuh gua bilang. Nih, Ah. Nice. Gua cecak 6 hari. Nice. Nah, ayo lo, iyo lo, iyo lo. Ayo, ayo. Nah, bagaimana bang? Tuh, jatuh ngomong udah pada jatuh semuanya. Sampai sekiranya bang Tio udah mulai masuk bang.